Konbien fer la? 40 roupi, misie. Gete, 40 roupi? E, kot ou isi ena promosion kours mamot? E wi, nou promosion 40 roupi pe desann dan Rose Hill set fwa la. Enn smartphone, 40 roupi. Enn TV, 40 roupi. Enn meb tele, 40 roupi. Boulwar, 40 roupi. E bien plis ankor. Alor, nou donn zot randevou sa samdi 16 out dan Courts Mammouth Rose Hill. Promosion 40 roupi. Amenn fami, to bann kamarad, pran to belmer osi vini. Hein, promosion 40 roupi, zis kot Courts Mammouth. Courts Mammouth, touzour avek zot. Touzour avek zot. Courts Mammouth, 40 an, touzour avek zot.